E tapu mo e ono I ua ha'a mo he ofo mo e kala o tonga Te uhu whakahe gara malo ai fuga Gausu fia fia he ofa honua Kore pe ke u whakamalu he tala whakatapa kato e whonua pe mo e loto. Kai ata pe mua pe mo e se wāniti ai o tua pe mo e tangata ke whakahoko atu e tau proklama
usu fuluti o e ahoni. Ko e ahoni foki na e mawai ke whae e mapolo kalama ma mo palo fesa lafitani i he whā he whiawhini pena e toe toloi ko e uhi ko e palo parema o e Facebook a pia mo interneti i he laine e palo fesa pia ko mea ena e toe toloi e ahoni ka ko e uhi ku api aho mono ngahi whatongia ko wai ki o alupiki o ku ki o whewhine si i pia mo e hoa pia me ngā we pia ko ki unu i mai pe ke whai pe ha tau pulu wawe te ria na asi i puke ka wai he ahoni he kai kia tau fo i pulu wawe ko ngahi PFTI whamore e toki whakataha e tau PFTI o toki lotu i whakangataha e tau malanga sa pate ko e uhi ko e tau pulu wawe ko ni he ahoni ke whakatoto pe ka e turi ngahi whatongia i he kotuku mai he ahoni sai. Ko ahoni na iai a ki vitio na tuku hake e tori pia foki a neafi whekau aki pia moe tohi ai tahine moe programa re tio koe kere a pia koe ki tahine koe a Chris Pohiwa ko teisa na e whai ene komeni ai pia ko ma na whamaloa tori o hanga o hiki mea koe ni tau kolosi ai pe tau toke ngā ECU o e kai ke tau tue whai a whamalo mo mea haoni tau kolosi ke ECU e koe puwave na e tuku hake e tori pa ko whampeke tā ke tau whanongo ki ai he kumahu inga au pito ulua kiu tau sio ai ki he uho mea na e tō kaki kia nau tolu ua o ku fu mahu inga au pito ke tau sio ke tu unga kui ai ho nau loto whare mahu inga au pito ke tau sio ke tu unga kui ai ho nau loto whare he kapau e whakotu hataha me ha loto whare ha mea pe osi ko ia ko tu unga kui ai ho nau loto whare ei ku pehe pe mo mea ko ia pe ko mea ko whakamai ke tau ki talanoa ai he ahoni ki he foi vitio ko e ni te tau toki hoko atu tau tolu ia ki he mea anai o kuiai ko mau e tohi ane nai ko e tohi a mateni ki a misisika tohi wheka au pito i he loto mamahi a mateni i he tuunga ko eni ko i kai ke whai moui e nau timi ko e hui ko o si ui e timi mo veu a si ao si mo si o heni he fo i pete ni ko e ni e palo pare malah pia ko whakambe te ulaua te tohi ke whakaosia ke tau polokalama he whiawhini ka ko whakambe ke tau ulaki whanongo ke he mea koe a te isa ko e o whiwhineo a Chris pia osia pa tau lau e tohi a mateni ko e tokotaha eni o kumari ke he whamiri ko a Chrisi pe tau sio ai ki hanga tu whakaloto whare ai palo parema ko e ni mo tu nga ku e patoa ko tohi ko na mateni ku malava heni ke movete osia e patoa e na ka whakafofonga malava ke o e whahinga ke timi asia o si o e whahinga ki e lere tau ataina ko mea ko uhinga ki ai tau whanongo he ka tau whakama opo ki he tohi he ko sia elisi a elisi whakaanganga ia he ku pore i heni mateni a misisika he whalaite ko ni whemau ke lau e naurisi he monite ka koe tohi e nia te ulau ia ea ko tohi ko ni ko tohi peke kau ke nau koa tim pia mo misisika ka koe ni kua umai tohi ia ke he nima o e timi usu o ku kai ke te nau fiuna toho no wakiri pe na anga fefe a ea umai e tohi ko e ni ki he ni mati mi usu ai ngahi mea ko no whaka oho ware ngahi tohi kwa o mai ke ti mi usu ko e mea ko ngahi ke ti mi usu ko e ai pe mo oni ai pe mo e totonu pa ko e kakai ko e ko nau sa ia i he mo oni mo e totonu te nau ave information ni ke he mo oni mo e totonu ai mea mo oni o ku ikai ko e mea whakamahalo pa kai ko fo i manpuna ku tu a whare me mo sio me lalo akau ko tau tolu ko tau manpuna tau tano pe tau tolu mo so si ko ke tau te ai tau puna ta kai holo
o whakahela. Tau tu pe i loto whare whanonga pe ke tā noa pe hauanga tonu pe me mo ni. Ai ke tau ki whanonga mua ke ki fo i viti o koe ni. Pea hiria pa tau toki whakaosi ke koe tau pulu wawe pe. O whanonga. Ia koe na ke whamatala mai mo ni ang pito. Pea koe ku o ke whamatala kai nofo pe me taha i e ku whakakau-kau. Koe anga whakakau-kau o kou pehe. Ka pāne tuku mai e pure anga ki whai mo pure i kakata pe kakai whanua. Ko wholoa e ofi-ofi tau ofi-ofi atu i he hala te tonu ke tau lue ai i hono solova e palparema koe ni e vitoni. Ka ngai whotutu ngā ue ko tō mai te i tō whalofrai e tio kau o whakapito i a pakutui whai ko hame ai a ko ou ko mea peo o whakakau-kau. Ka kono whakahoko pe moe wheel pe koe loto aki ke whakahoko e ngā ue ko ia viritoni. E whakafoki ia o whakatewhito i he ritone pa moe tau mua ngā ue e pure anga o e aho ni sai. Mahino o pia maurewa ke whai ai tausio ke toi ki mama o atu. Koe tau whinga foki ke prova hapalo parema viritoni tau whinga i ke alu peke ta whai peke a o ki e fufo i yaka to o ka toa mo ngā yaka o te whito kai lava ki solova e palparema koe o te tupu e viritoni. Kake? Na iai ko ngā mahu inga na i he tōpolokola e nea whiopa ko whakaamu pe ke whai hono tala noa i. E ku neongo ko mea neo whai ngataa hono tala noa i. Ka ku pau ke o hake ia ke whai hono tala noa i. E virisoni ka pau o ku tau loto aki, te tau moui aki ai whakaamu pe mo fie mau, ke mau hareli whakalukufua pe mo malu ai kakai whanua. Na iai ko ngai tō wholofola e nea whiona ne he ai o ku te tonu pe ke tau tokanga ke oa na o mai a ngahi whakasaukau ke mo a ngahi whaunga muri o kai ki tēnā pasi tonu pe o whipaki ia mo e tau tala whatunga motu ape ko tau tuku whakaholo ke solova aki ai paloparema koe ni virisoni. E virisoni, kia te au koe ngahi whotutu ngā ue ko toa koe nau o mai whakaofo-ofa au pito ia. Ka kohono whakahoko o e whatongia ko ia pe mo e whakahoko o e ngahi whotutu ngā ue ko ia ko whitala noa ma kehe ia e virisoni. Pea e whoki ka toa pe ia ki e pure anga o e aho. Pea mo e wheitu o ku whiri ki nau tolu me ai. Virisoni, ko e kapau te tau sio ki e pure anga ko ni o e aho ni. Virisoni, mahino au pito pe whokia ku kai ki tau te veiua o ta e fie maria e nea fio pea mo kakai tō lahi ki whakahoko whatongia ai pure anga ko ni. Ko tu tōru a ki ni aho no whakahino-hino i mai ai pure anga ki ngahi mea koe ke whai Virisoni pea ku o stautui ka toa ki tau tōru ia o kuiai e ta e fie maria ki whakahoko whatongia. Sai, ka tau sio a nge ki pure anga o e aho ni, ka moe anga koe o ene aho no whakotuutu mo ene whaunga, Ko e lava pe ke upehe e Virisoni ka koe anga pene whakakau-kau a whini motoan. Koe pure anga o e aho ni koe pure anga ia o e kakai. Koe pure anga ia o e kaunga pere. He ka pau nei tai oua ki nau tolu, he kai pure anga, he kai pare mia ai a pohi watu e ona te one toa ia, te he fuki ki nau tolu na nau mawahe atu me he tawhaaki ai kakai ki he tawhaaki ai kau no pere. Tai koe kau no pere fuki e Virisoni, o kukai ki fumahina e pe koe hakoa e nau Virisone, me nau tau mua ngā au e me tau mua nau huai ki wharearea, ukai fuki nau hangi nau tolu, koe kau whapoponga koe ni e kakai o hange koe tau sio koe ki te wake whiri. O ku tula whare holo mo tohopo holo ai kau kantiteiti koe ni e kakai he whinga i ono malanga e ne tataka vinga ngā ue mo ene Virisoni ke hu mo hia ki wharearea. O te kai tō taha ki tau whanongo tau tolu i he kau no pere o nau o mai hanau tau mua ngā ue pe hanau Virisoni pe hanau ngahi whatutu o mai whanua. Ko e tari peke nau hu ki wharearea, matua kwhai mo fua foki ai nau hu ki wharearea. Pea whakaungo ai na kolosi atu hani i he me whai kone taha. Ai ni peke tau sio mata ke anga kono fōu o pure anga o aho ni Virisoni.
Pe e la vai ke o pe e o Virisoni ko angani u whakaukau ko pure angani a kau no pere he ka pau na ke pipiki ai pare ni ko ni o ahoni ke Virisoni o riri u whakatemo kalati pe ko Virisoni o patoa pe ko riri u faunga o sarearea ki tariui ka kato ai kau meni pa ki ka kai e fonua kere ki nau bobo i e nau tau Virisoni pe ko si ai o nie ki ai talo e tau whainga mai i kuohiri a mai pure anga motu a Virisoni ai neo mona pure anga ai kakai pe nei ai pe ai taha kau no pere nei he minista ka koe taimi pe koe ki ha potutu ngau e pure anga tuku atu mohanga i lao nei tuku atu ke palearea ki whahe no palo ti nei ka pe ke kau whakataha kau no pere ia mo pure anga ko ia pe mo tau whafonga kakai ko ia e Virisoni pure anga motu a ia pure anga ia ko e ni Virisoni kehe o nau tu whakataha nau tau te tau ai pe koe ha. Te tau whanongo pe i he ngahi tālanga iyo e iai ngahi whawhepaki. Pea moho no whawhepaki i ni i he kau no pere ngahi whotutu ngau e ni i. Pea mo patepi i anga whotutu ngau e pure anga ka koe nea pe koe ki taim hiki nena. Nau hiki ni makatoa nau tolu pea mo e pure anga Virisoni. Aia ko mahino ia Virisoni ki he koe kau no pere koe nau iai pe ke puke ai ngahi tala tu whakaholo koe tau lele mai ai tau iai he tai nini. Koe whakakau ia o liliu ke whaunga ke whiri katoa ki nau tolu e kakai ka pau o nau whiehu ki wharearea te mi wharearea ki pure anga o ikai te nau o nau o whepaki mamahi e pe mo ki nau tolu pau mo o whakanatula pe ia Virisoni. He anga tau te atupe ki tau hanga tau tolu o tuku hifo i te tau hanga o pling, pe te tau tukuaki ki nau tolu. O whakanatula he pe tau patunga motu aia na tau lelue me fulau tentui. Ka ke Virisoni, kia te au o mahu inga ke foki e whakatala noa ia ke whaunga o i sino whai tūtūni koe ni, aini o tau amanaki mo whalala te nau whakahoko e ngahi whotutu ngā ue ke soroba e palparema koe ni e whonua ka wai whai toko na tapu. Ka pau o ku hala ai halanga whakaongongo pe koe halanga tariui o i foi sino whaunga koe ia Virisoni. Pehe kei tonu ha whakatufotutu ngā ue ia e Virisoni. Pehe koe i heanga koe o whakatala noa Virisoni ta whakahoko. Koe tonu taha o halanga tariui pe koe halanga whakaongongo pe mapure i o kautaki o ka pau te nau tariui ke kakai. Kakai toko lahi o i whonua. Ai ako whakakaukau ia i te mokalati e Virisoni. Ai koe anga koe e ku whakakaukau aku Virisoni. Moe anga e whanongo ki ngā te po tala noa aki ane asi. Paka ofa au pito ngā wheringi aki a koe tala noa te mau ke tau te whakafoki ki tau tolu ki he lotu. Pea moe ngahi whakakaukau ki he kehe. Oku kia te au o ku mahu inga au pito pe ia. Te tau lotu o tau ki whee Virisoni ka eanga whee tau hanga sorova ai palopalema. Eanga whee tau wala ke ni ihi o nau mau mo ui pea mi he ngā ue pango koe ni. O nau tāna paanga i pea mi he paanga koe ia o nau totongi ake a koe nau whanau toko ni ake nau ongo mātu a. O guri he misinare, o guri he ngai whenga paanga community. Koe ngai whakafu whenga paanga ko lahi ko ni wa o lau miliona ko sirini mei whe Virisoni. O iai e tui lahi o ku kaunga ki ai ngai sirini o ku mau pea mei he ngā ue koe ni o whaito o kona tapu. Kai ke he e anga whee ha tau wala o alasi ngai paloparema ko ia ke soloba ai ngai mea ko ia, ke whakatontonu e ngai mea ko ia. E anga whee ha tau wala ke soloba e paloparema ka pau ko ki nau tolu o nau ihe mau, nofo ihe mau mawhai o nau te kaunga ki he ngā ue pango koe ni. Kai ke he Virisoni koe anga ku whakatala noa, mo whanongo koe ki he whakatala noa ane afi i ngahi wheringia whakaukau ane afi. Pako ofa o pito pia. Kau nau tala noa holo pena tolu i whangaki i mea i olunga koe ke ahtaha ia e lava ke lea ke ahifo ai tala noa ke toi ki loloto hifo ke au
ke ofi atu I he matawai. Ko whanonga ne afi I whatala noa ai fi mao ke fufulu ai matawai mo solova. Kai pike ke a taha ke ne hanga rea mai aki ko hai koa I he matawai, ko fe koa ai matawai. Sai ko anga whakakaukau ai pini motu ani ko matawai, ko whaunga, ko sistemi au toko mai kakai o whanoko ki ai ki whakahauko ai whatongia Biritoni. Ko foi structure wangi pe ko tau tio ngahi po tuntu o ngahi ko nga we structure minister rifugi ai ko halanga ia taliu ka nga we ke na ka supervisor ki deputy ke CEO ke minister ai ko halanga ia pa ka ngongo pe me he minister e ba ki hai mahu inga au pito he ko minister kune seti pe kune hanga o tofa ai hala fononga ke fononga ia e hapot ngawe pe ko e fonua te mi minister ko ia ki ne CEO ia ki tua fare ho no whakahoko o whaka ai misi pe mo e visone ai minister ko ia mo ene policy pe ke visone mo inga leva le bolo minister ko hai o nau tari ui ki ai kapate nau tari ui ki ko isino pe ta ko tuita o silo ka to pe tari ki ai kapau nau tari ke ki foi toko ni ihi pe tau pe ko toko ngopulu toko wanoa o hange ko sino e pata toko ni tau ilo pe tal pare mai hoko ki ai ko e pata amu pe mo e tui ta te de iua ka nau ka tari ui ka kato ki fu ka kai toko la he ponua e tonu angi ai anga o e hoko patongia ko whakakau e mo e palani ngā we vi toni ihe ngai pon ngau ko tope faka ofa au bito ia pa ko me e tau tu o ku te fu fe ma o ke vakiri ke ilo ko haka e pa tau ilo ka tope tau tole ngai ngau ke fai ka ko roto ko ke whakahoko aki ngai patongia ko ia ke ma o sia tau mo avi toni ko me ke he ia pa ko ia e vitan mal na ku lo e ku lolo e ku whakatala noa ka ko whakaamu pe ke ta a uki he fo I tabeinga ko ia ko tuyo mato at mau inga ke sai hono tala noa ai whakakau e fufulu e matawai tako tau tala noa he matawai ko fe ko e matawai ko e ha e matawai tako o ku keteau o ku mahu inga e kawinga ko ia neongo ku hangi o ku ngari whaingata ke ta noa I ko tō wholopola e o ku ne lawe I mai ke oa na tau sio ki hangahi whounga muri ke o mai kaki whiunga e motongani e a whepaki ia mo e tau whatunga motua mo e tau tala whakafonua ko tau tala whakafonua po Biritoni aina ta whaatala noa mai ai ki mua o ulahi angi e tau whakapapa I tino e tangata I e tau whakapapa I whakakaukau o mooni mototonu he tau hangepe ko tau ta noa te tau ilo pito toi mea mooni kai ko ngā koe tau ongo sio mai ai ta koe anga e tau whotutu mo tau whanofnofo pe a tau uelua pe fo mea ko ia tukoe mooni me totonu ki ta whaaki ka ke he Biritoni koe anga ia whakatala noa I ka venga mahu inga pe ka te au ia koe highlight ia mea na aku mau e au me tō wholofola ne afi moe anga I whakatala noa I e whono whakafonua ne afi Papa ngai kau e me tanoa ka te ke hatai ke ne hanga lawe I mai ke alu ke au ke loloto ki he uho o e palopare ma koen. Shut up. Thank you. Let our ears rest. Koe o ek mo kainga. Me ni kui koe like father, like daughter, like son, like daughter, like father, Wow, man, wow. I can't believe it. Okay, ke tui, ke nau fehi a pehe ke hou e ki. Aia koe tenga koe kutoi api e tupu pehe whanau. Sia koe whainga tenga inu tō koe ho nau api kutupu hake pe nau whanau. Ma vai ua peilo to whare. Alua te isaia mo kiri mo laukala. Alueva anakoria mo siaosi. Toki hanga e lau e anakoria o teke langi o siaosi o whakalaka kenta maito e alua o
o a uia na va fina waya mo se tane lalo o kai kata ko ke algo lunga te ke ha ke pe ta ko te ke ya o hange ko foi pilamiti hanga ki lalo ko e a tirila te ke ya te ke be algo fu pilamiti hanga ki vi ki lalo ko tirila hoi me gaina ko fehu i ko fe mata vai ko ne fehu i ma kune pehe ia koe mata vai koe whaunga. Loa koe business ko toa pe. Koe mea ko toa pe i mamani o pilamiti. Kai ka mea ia tata me pilamiti. Structure family o pilamiti. Koe ulo family. Pia hi forever structure. Ko hinga ko kai koe ke mo unga he tuho mo unga ko point up. Ko hinga ke ha. Koe matawai e. Matawai e. Ange ko whatanoa koe ke same wafa. O kwa sihova a fe. Ai langi. Mamani mo e fonua. Mo e pureanga kotoa pe. Mo e mohu oia. Mo ia kunofu ai. Me aia koe ku tau tuu ai he foundation. Ko tonga foundation he otua. Me au tau tuu ai. Ke whakafoke mea kotoa peke o tua. Mea utala noa si su he mati uono tolu ke tau fuofua kumi ke ha pure anga o tua. Moene ma oni. Pea tokia, tene toki whakakakato ia mea kotoa pe. Tene o mai taki o kutonu, o mai kau minista o ku ofa fonua, mo whaito tonu, pia nau whau e pure anga o kuha. Tonu. Teisa, homo ta e tui otua, koe otua koe matawai ai mea kotoa pe. Koe mea ko mo pusi e mo tolu ke tau hange koe fu pilamiti hanga ki lalo a tirila. Keha, mea kotoa pe ke tariui ki lalo. Iloi mea koe kakai tui otua tariui ki o lunga. Mea kotoa pe tariui ulanga pureanga lusefa tariui ki lalo. Pureanga lusefa tariui ki lalo. Pureanga tua tariui ki o lunga. Mea o mou teke. Koe matawai e tonga. Kau ki whakahino i motol whanau a grispo hiwa mo kau patoa. Koe matawai o tonga. Aena e ave e tupo ulua kia tonga tuku ki ai. Koe matawai ia. Ilo ia he ahoni. Koe matawai o tonga. Ko sihova. Tariui ki lalo ko tariui a ka setane. Tariui ki olunga tariui a ka sihova ai. Koe ilo ngahi koloni koe tau tanoa ke mea koe. Mea koe kolonia. Sai. Ko haa moa koe kolonia ia Amerika. Ko hai e matawai o haa moa. Amerika. Matawai o haa moa. Koe whanua koe o ku kolonia ki ai ko no matawai. Tahiti. Kolonia ki fe. Falanse mo New Caledonia. Ko fe matawai o Tahiti, Flanse. Pure i mai mei ai e mea whakalao. Tafe mea kotoa pe mei Flanse. Lao. Pure. Mea kotoa pe. Fu umalo he tae lotu he whamiri mo loto whare koe ni. Sai. Ko fe matawai o tonga. Ko fe nai ave ki tau tolu ki ai ke kolonia ki ai. Na e kai ke loto atu po ulaki ke tau matawai ki fe. Amerika pe ko siamane pe ko Falanse. Ko ngai matawai ia. He hau mea hono pure i o tonga. Hau mea hono whakaivia tonga. Hau mea hono whakapaanga tonga. Na kai ke tare tu po ulaki ke ha. Ke tau o kolonia pe matawai ki ha whanua i mamani. Ka hanga tu po ulaki ha. Ave tau tolu ki. O tau matawai. Kai ko Amerika, kai ko Flanse mo siamane, Britania, tau matawai e. Sihova ko mau matawai koe. Matawai e tonga. Tonu e tau whiri matawai, pa e whakatonua mea kotoa pe.
He guha umea ye mea kotoa pe. O kune o na langi, o na mamani, o ana fonua, pure anga, mohu o ya, moia o kunofo he fonua. Tatau e pepe koe komi niusi e o na pe e sihova a siaina komi niusi mo lusia. Demokalati a Australia, New Zealand, Britania, Amerika, o na e sihova katoa ngahi fonua koe ni. He koe ke lava he pure anga Amerika ta ofi ha toneito. Koe me aia a sihova e toneito. Koe ke lava e siapai no ta ofi e pe au kula. Koe me aia a sihova e pe au kula. O kai ke pure e ha fonua i mamani, a mamani. Pure i e sihova mamani. Koe matawai a tonga. Whamahino te ka koe soni pia mohai. Mo teisa koa pe ko hai. Matawai o tonga ko sihova. Mena hanga e tupo wono o tuku mai e poin uluaki hene poine nima. Si o koe ke fie la veia ki ai. Poin uluaki a tupo uluaki he poine nima koe ha. Na e whau e tupo uluaki hono pure anga pia ne ave ia tuku ka sihova. Ikai ko ia. Poin uluaki a tupo wono. Ospatala noa mai rewa ke kakailo tuki ha. O whai e kau drugs. O te tau whia ka nau tolu. O whaka nau tolu. Poi ni ulaki ana tuku mai tupo wono. Ai whau e tupo ulaki hono pure anga. Pe awe tuku ki he otua. Ko tau matawai. Ilo e ahon patoa. Ilo e ahon familio a kirispo iwa. Matawai o tonga ko sihova na ave kia tupo ulako tuku ke tau kolonia kia. Tafe mai keresi mo tāpuaki. Kai ke toe haki i mea noa ia. Sa, tau analaiso ki vitio koe ni Na ke teitei pehe e aluho ki i vitio o hao. Koe ne kamata pe pia ne pehe mai. Koe mea kou tau kei he ai mo longoa ai. Koe kai ke whai mo tukuange mai he e tu i ke whakarere kakato he e kakai e whonua. Koe mea eo ko ui e au koe apiusi e tu i. Mea kui e au koe pore tau ki he tu i. Mea kui e au koe tae toka i e tu i. Koe challenge e tu i. Koe rea pena whai hene tamai. Sai pe o mai pe mea kau whemau ke mai kotoa. Koe ntu haka pono o whiwhineo rea mea tatau. Koe tau ke longa koe niko kai ki ha. Whai mo tuku katoa mai ki he ke whakarere he kakai. Ka tau ofi ofi ai. Teisa. O kulotonga whakarere he kakai a New Zealand. O kai ke ofi ofi drugs i tonga ke drugs i New Zealand. Where a whare wi he pi ai. O kulotonga whakarere he kakai a Australia. Kai mea koko. Kai ke ofi ofi drugs i tonga ke drugs i Murini. Amerika. Haina ne tala atu ka koe pe alohi aki i koe. Koe omi e pure anga ke whakarere e kakai pe solo vai drugs. Loi. Haina ne lohi aki i koe. Ke hao tala mai. Koe palo parema koe ni koe kai ke whai mo tuku mai pure anga ke kakai ke nau whakarere. Solo vai palo parema koe ni. Hala. Ata. Ngai pure anga ine o whakarere he e kakai. Ngai pure anga e ulahi taha e korapsini. Ngai pure anga e ulahi taha e ha. Drugs. Koe loi. O e whakakui he kakai. Tamai ke taaki. So ke ne talamai te isa. Ke taaki hake. Ke hau ki he aka. Ke tamai rewa te isa mea koe ni. Whakafoke pure anga. E koe neongo katoa e ume a koe ni ka e foki peke he whaunga pure anga. Ko hai o pure anga he aho ko ia. Te isa. Whanongo mai kau tala atu e mea koe ni. Ko ho o tamai na e
paremia pea uia tonga koe Kingdom of Ice. Te kai ke uia tonga koe Kingdom of Ice e pureanga te pureanga. Pureanga ho o tamai koe pureanga ia na e talai ko tonga koe Kingdom of Ice. Te kai ke aha pureanga Mari e whakamatala ho mou ngutu. Mari e au pito. Ha o tala mai ko uloi. Whanau agrisi mo ma tala mai ko uloi. Pe koe pureanga koe ni. Pe koe pureanga na paremia ho mou tamai. Na e uia ia tonga koe a Kingdom of Ice. Sai. Tala mai o koe ke fie e tui i he paremia koe ni. Tala mai na e whakatontondo o tolo ene afio. Kau tala atu e mea koe ni. Ko he whakatonu i mo hono veteki hono pureanga o kumamawhange. Ko e pureanga ho o tamai, ko e pureanga na e hou hawa e tu i pia veteki e pureanga. Ko he tafulu i mo e whakamovete i o kukoviange. Ha uko poto o rea ilo na e whai e tafulu ki he, ka kai ke hanga hake ko sio ke whai koe, na e veteki ai he tu iho pureanga o tamai ai. Pea ha, ka fie unua pe ka kai patoa, nau ita na toke tu i, koe hui koe mea ia na e lote tangata iki ke ita ka kai ke tu i. To e whakahu mai pureanga koe pureanga na ui tonga koe Kingdom of Ice. Pureanga a Crispo hiwa na uga Kingdom of Ice. Pureanga furi ki vanu taha ia he whai hia. Pureanga na nehanga na mausio ane afi he rea koe e toke taha koe ka John Lee Taione. Ko fie he rea ki toke taha koe ia. He na lere me he fia. Tau whee ki he. Ai rekote trucks i tonga. Na e whakangata ki he wafe taha walu. Pia koe rea koe areka, koe ku alu peke hange hafu pou tu tonu e kalafi. Ikai koe ia. Alu peke hange hafu pou tu tonu e kalafi. He tu wafe taha walu. Tau palaku taha ia. Te isa whanongo mai. Whanongo mai mo se au spohiva. Pia mo kiri. Mo whanongo mai pia mo off, mo ana. Kai ke tonu ke mouto e whakamatala moutolo. He koe lahiange ho mou fie poto, lahiange mo mou whakamatala, koe taakia ho mou tamai. Kono taakia mou tamai. Hau ko teisa tala mai e tafulu i he, kakai ke whakamatala ko hono vete ke pureanga na e paremia e mo takia o tamai. Hau ko whakamatala ke whaunga he ke whakafoki mai pureanga ke he kakai. Hau ko whakamatala he. Kai ke hau ko whakamatala mai e. Ai ui a tonga koe ha. Kingdom of Ice. Kingdom of Ice. Pureanga e ho tamai. Hau ko whakamatala trucks he. Kai hau e toke tātala mai. Koe wafe taha waluna ha. Hange fukalafi ha fupou tu tonu. Hau ke wafe taha walu koe tumu aki ia. Oi trucks i tonga. Ki whakasi isi e whakamatala, he to e whoki mai ko mou whakamatala ko hangeha pumarengi. Ta taha fo i whakamatala alo te whoki mai po tuu he ngutu na whakamatala. Mea koe nau ai koe ki a Kalaf Moala. Hangeha pumarengi, hangeha tangata tolo pumarengi, ta e tau kei. Alo pe te whoki mai tuu he ngutu. Pea ke tuku aki e pureanga koe ni. Pa ke afe hakerewa ko ri ki lalo e kau no pere. Pa ke lau ke pare mea, tange pare mea, kai ke hane vi son. Hane vi son. Heke pare mea kwa ke hou e kika, kai ke pipiki he vi son e patoa. Ai fu vi son e loi. Ai fu vi son e loi. Whanore rei mai te isa kau ka tate mea koe. Na e osi kalo i ka i he consultation ni. Ko te hai viso ne patoa mou tala noa ki ai.
Na e kalo mai e kakai, lotonga gu kei mo uiho mo tamai, i he lao e ono, ko ene oku mo kei fusi pe lao e ono. Kana e kalo mai, ai pese te hiva no e consultation. Mo tala ke taimi tala mai, ko loto ne kakai. Pea ave consultation ni, pe tala mai kakai ia, koe ke mau loto matolu ki ai. Mo kei tala pe mo tolu ko loto ne kakai, ka tala mai kakai koe ke nau te loto na tolu ki ai. Marie, ai kaure ka. Wee. Taimi ko toa pe mo whakamatala ai. Mo te hanga mo to taaki ho mo tamai ki o lunga. Taaki e mo to mo tamai ki o lunga. Tamai rewa mo tolu koe pure anga koe ni aho ni koe pure anga e kau no pere. Pure anga e kau no pere. Oku ikai, whanongo mai te isa, oku ikai koe me afua o e pure anga, pe koe pure anga no pere, pe koe pure anga o e peki, pe koe pure anga o e patoa. O kai koe me afua ia ko hai oku pure anga. Koe me afua oku fua ake he kakai ha pure anga, koe hae ngā ue oku langa. Whanongo mai. Po whanongo mai patoa pa whanongo mai me whana agrispo iwa. O kai koe me afua ia ai kakai, ko no fua aki, he ose pure anga, koe pure anga ne peki, ke ose pure anga, koe pure anga ne patoa. O kai koe hepe ko hai oku pure anga, ikai. Koe me afua ai kakai, koe hae ngaue oku lava he pure anga, he taimi ku osia. Sai, hau motolo pla, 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 pla. Motolo pla, pla, pla. Ta mo tu he tani mo kape ke pure anga ko o mea. Koe mea nia fua ke kakai. Koe hai mea nai lava he pure anga akilis pohiva. Fu ufo i noa piko piko, Ma mio holo fu i noa. Hai mea lava he pure anga koe ni okulau koe e te isa koe pure anga kau no pere. O unau ngau e mo whakataha mo pohiva tene toa. Bebe ki mane, piching. Whare ako atu, whare ngalanga, whare no fuanga, holo. Koe mea e fua ake he kakai, teisa. O kai koe mea fua ake he kakai e vi sone. O kai koe mea fua ai kakai koe pure anga enia, koe pure anga e kau no pere. O kai koe mea fua ai kakai koe tariui ki lalo. O kai koe mea fua ai kakai koe tariui ki olunga. Koe mea fua ai kakai koe ha. At the end of their term. Koe hai mea kulama. Koe mea e fua ke kakai. O kai koe para. Kai koe whakamatala maari e. O kui kai koe whatu whonua fo o moe pala, koe api veni i kai. Kai koe mea fua e kakai o whakamatala maari e mateni i kai. Mea fua e kakai, koe osi e rere pure anga hono tau e wha. Koe hae mea kua whai, he e pure anga ko ia. Ke langa ake whonua. That's it. He te awonga. Kai te awonga. Pure anga agrisi, hamene langa agrisi. Hala ata mea langa agrisi. Koe ki paka be. Ki paka tae profesionale. Ki paka na kai ke pasi hono sivi. Ai tu unga whaka mo uirerei e mo tu unga whaka fe unga o e kere mo mea kua ke ngau e aki ke kakai. Mea nen langa. Ki paka tae osi. Mo mala e pulu tae osi. That's all. Mea bea nai langa e tanta eki. He teisa Ofa tori o hiki mai na whangi polo kalama po usi hake ka tau. Tau whare mo tau tenisi ai. Ko pea kua ātunga lau e na polo kalama ma mosoni. Hanga tori o hiki ma upeo posi hake whangi mea koe na. Kau hem, mata, apakati, huka. Pa.
ki ta i pe ke hu mai la lohe kai no i foi mo angutu mo whakahela hiki hako la kua ka tawa ko fuhu ai whakapuri i mai koe hono fufu i mai ai lau ki he tui ai tae fie maari e ke he tō wholofola ai tui ai mai koe tala mai koe puke anga whakafonua teisa kau tātu au e au ngange puke anga whakafonua he mea kuhau mei muri i loi mea kuhau koe mei muri ko hia whakamala ia ko mari tangata mo tangata mari fefine mo fefine o kai ke to pehe mai ko ha tunga ane ko kai pehe mai ko fa apa to fefine o ki he tamai mo fa e kape fa na ko me ha me muri o ke sai a pe ko ke kape i ko o te fa apa fa tunga ane ka ko i kai hame o kai ke mo sai he fa unha whakatonga ka mo o pae mai ka o whakakai ke o mai o pou ka ka mo tolu ko family o mo tamai ko no foi a kai ngai no foi a kai ngai ko familia ko fa unha whakatonga ai a mo pae mai a ha ano ke ma pou ka agris po iwa mo pou ka mo tolu ko no foi a kai ngai ko fa unha whakatonga na winga ke ne a fio le mea koe e kau pārangi koe koe mind your own business. O koe kai ke toi kau koe mea aku kai koe mea ea au. Whaideri ha koe ki ai. Ko hau toi ao tuki he u api o whakamanatu atu koe family o ne oe koe family o ai. Mō maa whiri koe family o ne o. Koe mea ea e tonga ai ak mō whai koe ia. Mō uki mai kau whakakai mo e kau whoa mo e mea ke o maa whiri am saspo hiwa. Koe whaunga whakatonga ia. O kai ke ai whakawhamiri kau pārangi ia. Tala mai ke tuku e whaunga whakatonga kai ha. Kai alo ho mo tangata eiki o whainga holo, whainga sirini holo he ngahi kalapui muri ke totongi ake mo ua. Whaunga whakatonga ia. Whamalo lahi ke polo kalama haigwani. A tori pia foki a neafi mo loloa. Whamalo lahi ke polo kalama ko ia. Whaunga whakatonga ia. Hau ko talamai, pia talamai ho tangata eiki, ke ai pio whao haki i tangai o ave tuku ke misi ume. Kai osi ko apa whai e Filipa mo uo holo e whamiri ho mo tamai, alholo mo ngahi kolo taha mo e me afe ka wange ke na uo mai o Fili. Koe whaunga whakatonga ia, no whakai ngā ia. Whaunga whakakolo, whaunga whakafonua. Mea kui koe kai mumu. Whai hono loka e matapāmu a kai kei loku wawalahi matapāmu ia. Hua mai whiri e matapāmu. Ka ku te loka mua, loka momoi nā hua mai e whiri. Koe nau mea e o whai kono whakaaluma e tau wanga whakafonua. Koe anga whakafonua e ku ke aloa no fota e totongi hea. He api ho whamiri inu usila astereria. Alupeo no fota e totong kai tai totong pa aspato e ato senit pa ke alu ki tonga. Palangi, ko hau ki murini, nofo totongi he api. Tige alo nofo ai, nofo he hotere totongi. Koe anga whatonga ai. Mea koe na hinga kia tamatui. Kei tonga e tonga pa puke aho tau tonga e koe anga whakatonga ai. Tuku e lau noa. Tuku koa koe o mai te mokalati. Koe mea koa amuri. Ki hai te mokalati o... Sio koe te mokalati ena koe mou kape taware holo e kakai i neti koe ke mou te peat mo toko hai tu whewine mo tunga ane. Mea kui koe inu ti inu kota he lau koe palo veape. Lea ngutu heo whehia he anga whakatonga. Kai alui mui heo takai o ui e whamiri e nau tamai mei motu. Kai ke toi ha hohoko ato au ke kui ni ma ke o maa whiri. Ia si aosi. Kai lau heo whehia he anga whakafonua. Kai takai heo fu ni maa pae mai whamiri me mui.
koe lau noa, koe ilo hoto tonga, e anga whakatonga. Ko au tu maari e tonga. Tau masiwa toa ke kau minista. Tau takta whenga pe ke mau hane matai ika mo hane me isipi. Kai tu koe loi. Kaue ki masi ko fefia lahi tori ku kai pe foki ke o te no fau pau alo fanongo he mea ko e patoa. We be te no he nau kere a mo mea. He ko si mahino pe ia e loi. Ka ko fa malo lahi atu autori. Ko o hiki mai ki mea ko nio pousi. Ke mau ha aku tuki tangai, tuki tolu, apakati, alo apakati, puke i mai me muhe mo luka tuki i fui mata mo i whakahela. Hiki me whakimea koe nake tau lova tuki he aho ke maua e tau konjeti. Ma ulalo lau koe kakai ako. Tokua koe kakai ako. Was whahino hino e mawako tohi tapu he wikeni hok matai tohi. Talatu e ahoni hok matai tohi. Na maurere malanga sisu. Ako ulunganga ospeha. Fwake sisu e matai tohi e ua. Koe masima koe o mamani. Koe mama koe mamani. Kung matai tohi koe ema. Koe masima moe mama mamani. Koe matai tohi fuake e sisu. Tu koe lau maa o ako au i feia mo feia. Whakahela mo lau ako mai mo tolu ka au. Ku nafu beni mo tolu e kau potoloi koe nā. Ila koe potomoni koe me otua. Koe potoloi e nia whitakai holoi. Ko mawa he pia me otua. Tamai he otua e sisu. E fili e vare ke whakamā e potoloi koe mamani. Tamai sisu koe vare koe he otua poto nge poto taha mamani. Ikai koe ia. Koe lau e tohi. Koe lau ako o ia. Ko matai tohi koe masima moe mama. Ema. To eke aka taha pena wako i wheko tanga ako ia sisu. Koe ako matai tohi koe ema. Tikuri. From Jesus. Ko tui tau whiunga pēr teisa he ahon. Moene fo i whakanā whala ko eni na e. Toi hoko mai. Hoko mai pe ea fo i whakanā whala e ne tamai. Ai nuk toi hoko pe ne whanau e sia osi mo me. Tau tuku e tau tole fo i tohi ko a misisika mea te nau whakataha fo ke ahon. Koe fo i tohi a koe ni ita lahi au pito aia. Misisika ia aia. Tau whao sea ke neongo be ku i kalo piki ku taite. Ka teu lau ia tu ai be mea koe ni e. Koe risi whakaanganga eni a misisika. Risi whakaanganga eni a misisika. O toki aia ke release he monite. Ka ne te nau confirm e nau tolu a pongi. Confirm e nau tolu a pongi e nau whakataha. Ai koa time a pong kai lau atu e tu e risi he ahon. Lau atu e tu e risi he ahon. Kamata pe me tonga tapua, kei prengia tonga tapula. Tonga tapua se misisika. Tonga tapu tolu kei pi ilo lahia. Tonga tapi fa maten tapu elu. Tonga tapu nima losarine maasi. Tonga tapu ono fane fituafe. Tonga tapu valu se misi se misi whakahau. Tonga tapu hiwa pensiman vivita. Tonga tapu hongofulu wika kaufusi. Tonga tapu tahaua moare finau. Tonga tapu tahatolu vosa vei vosa taka. Tonga tapu tahafa saya piukala. Tonga tapu tahanima tahaono hikeki tahaono seri tuakalau. Tonga tapu tahafitu ko hoa tatau finau. Pa mosio ke foi fasi ako eni. Ko tonga tapu uluaki e toki savea ia ikani mosiaosi. Kai ke fai mo neimi ia ka aipea. Ko fai mea ko ni ko atunga ko hange hafekea siaosi mo misisika.
Mantu e foi tohi ko a moare ko ka misisika ka siao se talange. E aluatu a moare mo misisika mo ngotama e toko ua. Toi a moare. E ke ko ka misisika whakaikai ka mamahi mai e misisika mo moare. Ka mosio mo tolu he. Te nau pahu. Mari so e risi e. Kau ia mea ku itai e tohi koe a mateni. E whai mo neimi e ia a haigwani. Sok to ia hen ke save a heni ia siaosi pea mo i kani ki tonga tapu uluaki. Kau ia mea lahi itai a mateni koe a misika. Kai ke whai mo to'o hake a i kani o whotu ke whika uluaki. Ko si neimi fo ke risi a siaosi. Ko sai si risi a siaosi ku hange a risi koe hata mai vai. Ririu ane wike ko osi, he monite, to e ririu he pule lulu, to e ririu he toa pule lulu, pa to e ririu he whalaite. Pe hao mai ke he weekendi, pa to e ririu pe ia he weekend. Risi a hange ha vare, a tunga, hange ha rimutu i au. Rista e pau. Kau ia he mea koku itai koa maten, tange maten, koe ai mai fuurisi, ta e pau koe, kai ki whai mo ai e tau risi pau a tau tolu. Tohi a mateni, kau ki tohi e lolo ano lawat. Ai bagi tuku hatau ki foi fuluti ka au. Mau hatau ki whainga maari au. Rere hatau foi fuluti. O kai koe aho ni pe fuluti. Tau whainga pe tau tohe tuki tangai hei a teisa he aho ni mo ene whatunga loi mo ene tamai mo ene everyone. O whaan ka moutolo. Ei, ko kore whamore more atu na guaha me ere a toki tua. Kau mo ilo pe motolo. Koe ku koto whakamatariri pe ko ai peke mātau kata. Ka koko whalahi at ka moutolo. No hiki e ke tunga tapuo no ia heni ko whane fituafe ia. I herisi ia koe ni koe a misika. O herisi whakanganga ni a misika. Ka ku timani e māteni. Te tau whakataha he ahoni. Fie maa au pito ia. Koe moni te ko ke lau e tau risi. Kau ki whatulo watu. Kau ki pamu whakamore ia. Lewe malaka o tatau atu. Kau alu.